E khublei ya phi waroh, ha kani ka video kwah u pynsñiaw cha phi, wa da chem ki pulit ya ki soo ngut kiwa pynyap bru ha Meghalaya. Ha wa kamtæ kammon de pyrtuit kitæ ki le ngut, tæ ton ap ya kani ka video hadooh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ ham dam leh u ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Hei yatoh wa iwa wiar ki ar ngut chi kurim kiwa na Indore, Madhya Pradesh, kiwa dang dep bia wot, kat wa dang em ki ha ka honeymoon yong ki ha Meghalaya, ha ka 23 tarik u bnai wa san, kiwa da tip pyrtuit kam u Raja Raghuvanshi wa ka Sonam Raghuvanshi, kiwa dang dep yathoh wot ha ka 11 tarik u bnai wa san ha Indore. Heiwa ki pulit ka Meghalaya da pynher ki leh da ki drone hei wow thooh ya ki, tangwa kattæ leh ymtoh iwa suk u chem ya ki, kat wa ya ka scooty wa chim wai won ki da chem ya ka ha u sarok Shillong to Sohra. Neitæ won hadien 10 sngi, da chem leh yei met yap yong u Raja Raghuvanshi hajan ka Wei Sawdong Fall ha Sohra, wei da pteiñ ki u thooh sa ya ka kurim u ka Sonam Raghuvanshi. Neiliang ki pulit da yaleh chitom ki wow thooh ya ka, tangwa ymtoh iwa suk u chem ya ka, tangwa iwa phylla won toh, kattæ da chem ki yeiwa sakhiat, wa pynda kani ka kurim u, kawa da yathooh ki pulit da boon sngi, wa em kti wow e nong wow pynyap ya u kurim ko u Raja Raghuvanshi. Wei kamwa man kattæ ki pulit da yoh ki wow kem ya ki soo ngut wa kynthup ya ka kurim u, deilang wa ya ki le ngut ki chynrang wa bam nong, wei kiwa em kti wow pynyap ya o, wei ya kini da sdang wow thooh ya ki, hadien wa da em leh kiwa yoo ya kini ki chi kurim, chirup wa kitæ ki le ngut ki bru chynrang hachwa u wiar ki. Wei na ini i yutip wa yoh ki pulit, da sdang ki wow thooh ya kawa ya kitæ ki le ngut ki chynrang. Kitæ ki le ngut kiwa da e nong ka kurim u wow pynyap ya o, da pynyap ki ya o deiwa pynemkam da i tiar wa nep, wei da chem ki leh ya katæ ka tiar wa da suba wa pynemkam wow pynyap ya o, pynchajan i thaw wa chem ki yei met yap yong o. Wei ka postmortem report leh da ong ko, wa da man kha u ar thaw ha khlieh, iwa da dung ya o da i tiar wa nep. Ya kini ki soo ngut da yoh ki wow kem ya ki na Uttar Pradesh wa na Madhya Pradesh, wei daw e kti ki leh ya ki cha ki pulit ka Meghalaya, kiwa man kiwa yakhmat ya kani ka case. Hadien wa da yoh ki pulit wow kem ya kini ki le ngut, da phla ki leh wa da em kti ki u bam nong na katæ ka kurim yong utæ uwa yap, hei wow pynyap ya o. Kini ki le ngut toh kiwa da tip pyrtuit kam u Akash Rajput, Vishal Chauhan, wa u Raj Khushwala. Ki pulit da yoh ki wow kem ya katæ ka kurim yong utæ uwa yap na Uttar Pradesh ne ka sngi, hadien wa da khana ko ya kiwa ha yung ha sem ko, yei thaw wa em ko ha i dukan dai bam wa em chajan sarok. Kamtæ kiwa ha yung ha sem yong ka da pyntip ki cha ki pulit ka Indore, wei da lai kem ki ya ka na itæ i thaw. A ka pyrthai katni sngi ym em jingchaniah de, pait kam uni u bru leh pynda ka kurim wa maya u, wa e nong u pynyap ya u dep tæ noh ya u kamwa noh chep, ong ka ru u lai honeymoon ne hanta plan pynyap ko ya u jai ne. Katni sngi emkam u ya syndong bha yei man bru long bru, khnang wa yow lait na kam ini i jia. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chiboon.